Rede Feto Timor-Leste realiza Fórum Nasionál Hapara Violénsia Hasoru Feto no Labarik Feto. Atividade Fórum Nasionál Hapara Violénsia Hasoru Feto no Labarik Feto ne'e hala'o iha salaun Igreja Katedrál Bebora, Dili, kuarta-feira, loron 23 fulan Marsu tinan ne'e. Fundadór Rede Feto Timor-Leste, Maria Domingas Fernandes hateten, programa ne'e fokus liu ba munisípiu Bobonaro, Ermera no Dili. Objetivu husi fórum ne'ebé sei remata kinta-feira semana ne'e, atu kria estratéjia adekuadu aliña ho estratéjia Spotlight nia programa, hodi asegura hapara violénsia hasoru feto no labarik feto. Agora, Rede Feto mós hetan parte ida, i programa ne'e fokus ba munisípiu tolu, hanesan ita hatene Bobonaro, Ermera, i atividades ne'ebé konta munisípiu tolu ne'e, ho objetivu hanesan atu kria estratéjia ida ne'ebé adekuadu, aliña ho estratéjia ne'ebé iha Spotlight nia programa, atu asegura katak hapara duni violénsia kontra feto ho labarik feto. Haree estratéjia ida-ne'e, haree liu fali ba revizaun lei, haree ba lejizlasaun ne'ebé iha, presiza atualiza ka lae, atu asegura de'it katak violénsia ne'e tenke remata, remata kedas iha uma laran. Estratéjia ne'e aliña mós ho Planu Asaun Nasionál Violénsia Bazeia ba Jéneru, husi 2017 to'o 2021. Depois, programa ne'e mós aliña ho Objetivus de Dezenvolvimentu Sustentável, ne'ebé haree ba igualdade de jéneru, hapara violénsia feto ho labarik. Entaun, ida mak atu haree mós servisus, haree prestasaun de servisus, haree polísia halo, haree mós ba komunidade, atendimentu servisus sosiais, no mós formasaun ba feto ho labarik, atu asegura katak sira rasik mós hatene oinsá, no família rasik hapara mós atitude sira ne'ebé ita kontinua mantein iha família laran, liuliu ba ita-nia halo kulturál, ne'ebé sira la iha étika atu asegura feto iha mós liberdade. Nia mós dehan estratéjia ne'e haree liu ba revizaun no lejizlasaun atu asegura katak violénsia ne'e remata duni iha uma laran. Entretantu, Prezidente Komisaun F, Noé da Silva Ximenes, alias Bukatuir, informa, tuir fiskalizasaun Komisaun F Parlamentu Nasionál nota katak violénsia iha nasaun ida-ne'e dala ruma aas. Iha tinan 2021 kazu violénsia hamutuk 1000 resin. Atualmente prepara ona lei atu hapara violénsia hasoru feto no labarik feto sira. Reportajen Ana Rosária ba Televizaun Timor Post.